Ikamata video ya msiku la lero mukhala motadziwa za mpungwipungwi omwe ulipo makapa kusemphana maganizo ni board ya NEEF komanso Vitumbiko Mumba. Makapa nkhani ziwiri kwambiri. Nkhani yoyamba ndi kusintha kwa dzina la NEEF, kulichosa dzina la NEEF kubweresapo NEEF. Komanso chinthu cha namba 2, malingana ndi director kumeneko ku NEEF wafotokoza kunena kuti NEEF izikwanisanso kubwereka ngongole, izikwanisa kubwerekesanso ngongole kwa ma MP. So amene wa Vitumbiko Mumba zione kuti kususana nawo maganizo awiri onsewa. So kalani pomwepo kuti tikupasireni zambiri. Ndipo nkhani yonse ndionena kuti bodi ya bungwe lobwerekesa ndalama la NEEF leroli idali ndi mkumano chakummawaku kumene akambirana zinthu zosiyanasiyana, zina mwa izo zoyendesera bungwe limeneli la NEEF limene padakali kamba kuti alisinthanso dzina ndi NEEF, koma tigwirisabe ntchito dzina loti NEEF chifukwa ndi limene padakali pano lidatilowa kaye. So kumeneku adakambirana zokhuza kusintha dzinali, ndipo avomerezana kuti dzina la bungweli libwerere ku dzina lakuti Malawi Enterprise Development Fund NEEF. Ndipo mkulu wa bungweli amene ndi Akaisi Sadala adasimikiza za nkhani pazokambirana ndi komiti ya nyumba ya malamulo yoona za mabungwe aboma ndi nthambi za boma. Sadala avomereza kuti kupitirira kusinthidwa kwa dzina la bungweli ndikamba kakusowa kwa lamulo la nyumba ya malamulo lokhazikika loyendesera bungweli. So bungwe la NEEF linakhazikitsidwa mchaka cha 2005 pansi pa dzina la Malawi Rural Development Enterprise Fund NEEF. Mtsogoleri wa nthawiyo ali amalemu Bingu wa Muthalika atalamulira kuti bungweli likhalepo. So amene ali ngati founder amene adachitisa kuti bungwe limene likhalepo ndi malemu Bingu mu nthawi yawo, ndipo mwana akhazikitsa bungwe limene koma mu nthawiyo linkatchedwa Malawi Rural Development Enterprise Fund NEEF. So leroli komiti itakumana imene afotokoza kuti kudali mkumano ndi pamodzi ndi komiti ya nyumba ya malamulo imene imaona nkhani zokhuza za mabungwe a boma ndi nthambi za boma. So ku komiti imene yoona za mabungwe a boma ndi nthambi za boma mulinso amene wa Vitumbiko Mumba. So nkhani imene itadza yonena kuti akusintha dzina la bungweli lotchedwa NEEF kupitano ku NEEF, amene wa Vitumbiko Mumba adafotokoza kunena kuti sakuonapo chinthu cha phindu kapena cha nzeru chimene chachitikapo pamenepo kusintha dzina la NEEF. Ndipo afotokoza kunena kuti kusintha kwa dzina kwachitika chifukwa cha ndale chabe, mwina muganizo lonena kuti adapanga ndi utsogoleri umene wapita uja osati kuti zili ndi phindu kwenikweni kwa Malawi, komano dzina lilasinthidwa chifukwa kuti mwina ma administration ndi osiyana komano ndizopanda ntchito foti political ndi imene ikulowelerapo. So anadzudzula kuti zimene zizi mukatola musasinthe sizoti pakanakhala vuto, komano kusintha mukuoneseratu ndale zanu boyela. So pambali pa zimene zobenga khala amene Vitumbiko Mumba adalankhula zimenezi sizidaphuleka anthu chifukwa kuti bungweli lavomereza labe kunena kuti dzina likusintha kuchoka ku NEEF kupita kumeneko ku NEEF. So padakali pano dzina lizidziwika ndi dzina loti NEEF, kutchedwa kuti Malawi Enterprise Development Fund NEEF, kusiyananso ndi dzina lija lakale la NEEF limene padakali pano takulifotokoza kuti ndi dzina limene limagwiritsidwa ntchito mu utsogoleri wa Dr. Lazarus Makikafe chakwera. So mu nthawi ya Professor Fabiola Muthalika dzina likhalano NEEF, ndipo dzina litafotokoza kale kuti likuchokera ku NEEF kumene lidali Malawi Rural Development Fund. So nkhani yakusintha kwa dzina limene, so tonse tikhala aware kunena kuti padakali pano tilibenso NEEF komano tili ndi NEEF. So pambali pa nkhani imeneyi amene wa abungwe limeneli la NEEF limene lachoka ku dzina la NEEF adatulusanso mfundo yonena kuti ma MP adzikhalanso ndi mwayi obwereka ndalama kumene ku NEEF. So yemwe ndi MP ku Mzimba Central Vitumbiko Mumba anafunsa ma officials abungwe limene la NEEF pa nkhani yololeza ma ministers komanso ma MP kumatenga nawo ngongole kumene ku bungwe, ndipo adapitiriza kufotokoza kuti zimene akupanga Chief Executive Officer kumene kwamene ndi Akaisi Sadala zikungubweretsa kusokonezeka kwa maganizo chifukwa chonena kuti ndalamazi kapena fund imeneyi inakhazikitsidwa ndi ganizo loti lithandizire
amalawi komanso amalawi amene alibe kuthekera bwinobwino ndi amene akuyenera kuti apindule ndi nkhani osati kuti ndi munthu kuti amalandira ndalama zambirimbiri wa mabenefit ochuluka posachedwa panso tingokumbusana kunena kuti ma MP zomveka kuti ino alinso ndi mwayi obwereka ndalama zogulira alinso ndi mwayi obwereka galimoto zimene ndi zapafupifupi 300 miliyoni ndalama zochuluka ino MP ndalama zokongolera galimoto 300 million. So lero bungwe so NEEF likuzanena kuti amene wanso ali ndi kuthekera kumabwereka nawo ngongole ya ku NEEF kapena kuti ku NEEF zimene Vitumbiko Mumba adati ayi pamene papa simunachitepo moyenera andi zimenezi ndi zinthu zopanda adongosolo chifukwa sikuyenera kulolanso ma MP kuti azimwitira nawonso za kumene ku NEEF kapena kuti ku NEEF. So nkhani ziwiri zimenezi ndi zimene tingakambe kunena kuti amene wa NEEF kapena kuti NEEF nkhani yoyamba ndi yakusintha kwa dzinalo monga takamba kale kuti lachokano ku NEEF kubwera ku NEEF. Chinthu cha namba 2 ndi nkhani imene akunena kuti ma MP adzikhalanso ndi moyo obwereka nawo ndalama kumeneko ku NEEF kapena kuti ku NEEF. So ine ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo kuchokera kwa inu anthu amene mumakonda nkhani zathu kuti inu mukuona kuti nkoyeneradi kuti ma MP azikhalanso ndi mwayi umatenga nawo zimenezi komano pamene mukuyankha funso limeneli chitani consider zinthu izizi muone kuti ma MP wa amakhala ndi mwayi wosiyanasiyana mwachisanzo ali ndi mwayi monga house allowance ma benefit amene amalandira tili ndi nkhani ya utility allowance tili ndi nkhani ya fuel zinthu zambiri zimene iwo amakhala nazo mwayi winanso kapena kuti benefit inanso imene ikubwera pa udindo wawo ndiyo pasidwa danga lobwereka ndalama lobwereka galimoto imene itha kuchita cost even 300 million ndalama za nkhani ndithu zimene amene wawo zidakhalira zonkhesa amakhala ndi pathumba pawo zilipo. Ndine ndimafuna ndifunse kuti chabwino ngati ndikuyenera ngati mwachita consider zimenezi inu muganiza kuti ndi ma MP wawa iwo munchite imeneyi apita kukapindula iwo kapena kutumikira amalawi. Chinthu china boma kuvomereza kuti azapasa ndalama 300 million zitu kumene zili zochepa ku madera athu. Madera ambiri ndi madera omvesa chisoni khozi kuti tikaone zinthu zochuluka ndi zinthu zosatukuka zinthu zachimizi even muzipatala zathu mankhwala okwanira anthu amabwerera pa chipatala kunena kuti mankhwala kuno kulibe zipatala zaboma ndithu ndopeza kuti mankhwala zilibe bize kumampasa member of parliament ndalamaso zinaso abwereso ku NEEF ku NEEF angongoleko ndalama kuti tikuganiza kuti amene wazingotiberabe basi ndi zimene dziko limafuna basi komana amadziwa kuti munthu wakumuzi zimampweteka bwanji akamapanga ziganizo zawozi chabwino ngati simugwirizana nazo zimene zizi ndimafunanso ndimve mbali yanu kunena kuti kodi inu mukuona kuti ndondomeko zimene NEEF akanasada kapena kuti NEEF ndi chani nanga chabwino kusintha kwa dzina kumene kwachitika kuchoka ku NEEF kupita ku NEEF mukugwirizana nawo Vitumbiko Mumba kunena kuti ndi nkhani ya ndale kapena basi sangoyenera kuchita ndikumvesesa popeza administration ndi yatsopano sizigwirizana ndi achakwera. So palibe chifukwa chomapitiriza kugwiritsa ntchito dzina limene lidali la munthawi ya usogoleri wina nangano muona kuti chabwino ngati zili choncho kusintha kwa dzina kupindulira chani popeza dzina alo ngakhale nakakhala lomwelo kuti zochitika zinakakhala zosiyana. So of course ni compromise koma ndimve komanso kudziwa maganizo anu makapankhani ziwiri zimenezi zimene tafotokoza. So through comment section ndi momwe ningadziwire komanso kumva maganizo ainu ona komanso kumvera kulikonse koma muli mu video msiku lero mudali ndine 111 nthawi zonse Mark Thompson ndipo ngati mwayikonda video iyi musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsani ena ma videos amene tikhala timakukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.